No tervist kõigile, minu nimi on muidugi Haade Tanel ja täna siis on teie ette tulemas ühe täiesti uue videoga, kus siis me checkime järgi, mis on toimumas Eestimaa kinnisvara turul ja me checkime järgi üle miljoni maksvaid majasid. Tänases videos kõige kallimad majad, mis on hetkel Eestil müügis ja te ei usu seda, aga need on üle miljoni. Ehk siis Eestis on olemas euromiljonääre. Kas te uskusite seda? Ma pole ühtegi näinud veel siit, aga no ma pole väga Lasnamäelt välja liikunud ka siin. Aga täna jah, checkime siin kv.ee's, ei ole kinni maksudega midagi, aga kui te tahate mind toetada, siis tellige endale üks arvuti mänguarti.ee's, kasutage mu sooduskoodi, Haade Tanel 25, saate 25 eurtsi ostult alla. Aga jah, ma arvan, et see inimene, kes võibolla siis siukest maja ostma hakkab, see võibolla tahab ka endale mingit head arvutit, nii et noh, võite läbi minu seda tellida ja ma võin isiklikult teile koostada ka selle. Aga ma tõesti ei suutnud uskuda, et nii kallid majas on olemas. Ma mõtlesin, et okei, mingi 1,5 milli midagi siukest, aga ei, 3,3 milli! Küsitakse Tallinnas Pirital Kose tee 2 asuva maja eest. Võtame selle lahti ja ma võtan siit mingi paar, ma ei tea, top 5 või top 6 võtan täna lahti sinna. Vaatame koos siis neid majase siin järgi ja miks nad siis nii palju maksavad. Ma isiklikult olen väga suur $1 million listing New York ja Los Angelesi fänn, ma olen seda LA versiooni vaadanud juba, ma ei tea, alates teisest hooajast ja esimest hooaega, väga raske on leida seda, aga vist Netflixist peaks olema saadaval isegi. Väga hea seriaal, nii et kui kedagi huvitab kinnisvara, siis checkige neid osasi, New York, Los Angeles, isegi Miami osa vahepeal ja vist oli veel kuskil. Oli veel see San Francisco oma oli ka veel, kui ma eksin. Aga kas peaks tulema ka $1 million listing Eesti? No, ma ei tea, vaatame. Esimene maja siis tõesti siin Kose tee 2, mis asub siis, nagu me näeme siin selle Reidi tee kõrval, eks ole. No, põhimõtteliselt peaaegu Pirital on ju. Ma ei tea nüüd, ma ilmselt ei rikku mingit seadusi, eks ole, ma isiklikult ei lenda praegu drooniga siin. See vilt on varem juba tehtud, eks ole, ma ei rikku kellegi privaatsust siin. See inimene tahab müüa seda, nii et kui teil on 3,3 miljonit eurot ja te tahate Piritale maja osta, siis miks mitte? Checkim järgi, mis majaga siin täpselt tegu on. Siin lisainfot, siin meil on lisainfot ka, meil natukene lisatud siin. Ja seal lisainfos on pandud, et 20 ruutmeetrine rõdu on sellel majal olemas ka, mis on põhimõtteliselt sama suur kui mul ühetoaline korter kuskil Lasnas või Maardus oli kunagi. Aga kinnistu on siis kivimaja, eks ole, elamispinda on 276 ruutmeetrit, 0,5 isegi. 0,5 on vaja ära märkida, eks ole. Ja kogu pind 644 ruutmeetrit, see on ikka korralik sukkane ala, eks ole. Kuigi see on väga nagu metsane ala, siin ma vaatan. Ja siis ära märgitud on ka, et siin kes see keegi Reede Sepp on siin selle kuulutusest üles toppinud. Kui te selle ostate, te saate kaasa TV. Ma loodan, et see on vähemalt 65 tolli monitor, nagu mul siin on. Ja terassi saate ka, elektri saate. Ma ei oleks uskunud, et elektrist on saa. Garderoob on olemas ka. Ja mööbli võimalus. Oota, kas nad müüvad ilma mööblita seda praegu? Aga see on vist, mööbel on praegu hetkel seal piltidel vist sees. Igal juhul seal mööbel on olemas, eks ole, pakett aknad on, okei, parkett, garaaž. No, võiks olla 3,3 milli eest majas, võiks olla garaaž olemas, jah. Parkimine on tasuta. Jah, see võiks ka olla, jah. Ühistransport. Kas, what? Ühistransport. Kas selle maja ette tuleb nagu ühistransport, okei. Kõrvalhoone, panipaik, seinakapp. Seinakapp on ka seal, jah. Ja siis sunroom, no muidugi on ära mainitud, et WC ja vannituba on eraldi. Vau. Poger sõnda chat või nii. Aga põhimõtteliselt, checkime natukene seda maja ka. See on siis kõige kallim maja, mis hetkel Eestis siis olemas on, mulle tundub. 3,3 milli, no näeb nagu loss välja ikka, näeb nagu lossi. Ma kuskil vist lugesin mingit artiklit, kes oli ka teinud selle artikli ja uuris nagu tausta, et kes seda müüb siis. Ja vist oli mingisugune nafta miljonär või ma ei tea. Ma eeldan, et mingi välismaalane, sest eestlased ei saa nii rikkad olla. Ükski eestlane, 3,3, jumal küll, ei ole siukest eestlast olemas.
vaadake seda maja, see on nagu loss, see on ehne loss. Muidugi 3,3 miljonist ma ütleks, et garaaž on natukene siukene, noh, võiks natuke suurem olla. Ja see on mingi tavaline, mingi Volvo on seal ju. Ma oleks ikka eeldan, et mingid lambod on seal, aga noh, võibolla mingi pere ei ole mingid lambod vaja, eks ole. Aga jah, maja näeb väga viisaks välja, väga ilus, siuke aiatöö on siin. Ja tõesti, maja näeb väga ilus välja. No ma ei tea, võibolla mitte minu, mina isiklikult, kui mul oleks 3,3 miljonit, ma ehitaks mingi Tony Starki mingisuguse ulme futuristliku maja, mida keegi ei ole kunagi näinud. Aga noh, ma ilmselt ei näe kunagi 3,3 miljonit ka. Aga hea, maja näeb päris kena välja. Ja, aed on päris nice, Siin saab oma mingit pitsat asju teha vist või, see on nagu mingi pitsa ahju, täitsa lõpp ikka. Okei, see on päris hea. Aga noh, 3,3 miljonist võiks olla ka, jah. Ma ei tea, kas siin basseini või asju on, bassein on olemas. Ja mingisugune väike kirik on siin, või ma ei teagi, kuidas neid kuulsutakse. Musee või, ei, see oli mingi muud asi. No, mingi siuke väikene onnikene on ka, eks ole, kui vihma hakkab sadama, saad siia tulla, kiikuda sõpradega ja rääkida ütte. Väga chill. Ilmselt basseini näeme veel siin tuleb. Okei, bassein on päris viisakas ikka siin. Aga no, 3,3 miljonist peakski olema. Võibolla, ma ei tea, kui sügav see siin on täpselt, aga loodetavasti on piisavalt sügav ka. Aga jah, siuke maja siis... Ja see on nüüd Eestis, eks ole, Tallinnas, eks ole. Ja siis siukene väikene tuakene, kus mingid puud veel kasvavad, eks ole. Okei, neil on poti sees puud, neil ei ole päris maja sees kasvamas, aga okei. No sellele inimesele meeldivad, tal meeldib džungel. Tal meeldib džungli selada. Ja väike mulli vann on ka siin, eks ole. Või jacuzzi, eks ole, väga chill niimoodi. Väga mõnusad nahktiivad. Olen isiklikult sarnaste peal istunud, neil on kõige parem. Siukest ma enam tahangi. Hästi, istud sisse, see on nagu üli mõnus. Aga... Nagu me juba lugesime kuulutusest, siis mööbel kaasa ei tule. Aga vist on võimalik seda saada. Ja see on see vist see seinakapp, mida oli vaja ära mainida, eks ole. Mingi. No päris viisakas, et seda päris välja tassima ei hakka. Aga noh, samas kui ma otsin siia Lasna korada vist selle korteri, siis oli ka koridoris siuke sarnane kapp oli. Ja see veeti kohe kaasa. Nii kui ma sisse tagasi tulin, nagu oli korter tühjaks tassitud, mitte midagi jäetud peale. Aga tapeedid jäeti. Ja ma ei ole seda tapeeti, nagu näete, siia ma on nii välja vajatanud. Ei ole vajadust olnud. Nii, järgmine tuba. See on siukene vanamoodne ikka. Ma ütleks niimoodi, et kui mingi noorem inimene ostab, et siis ilmselt ta teeb siin päris suure remondi või ümber ehituse. Aga noh, samas see ongi siukene antiikne. Jah, ma ei tea, kas on... parim valik niimoodi müüa. Ma võibolla oleks kasutanud stagingut ja natukene uud moodsemaks muuta. Aga samas, millisel noorel inimesel on 3,3 miljonit, eks ole, oleme ausalt. Nii et võibolla vanematele inimestele meeldivad tõesti mingi siuke antiik. Ja ilusa antiigil ei ole midagi viga, eks ole. Aga korralik. Samas ma ei tea, ma isiklikult siukse, ma ei tea. See näeb, tegelikult näeb natukene meenutab mulle seda. Uncharted 4 oli, kus Drake mängisid Drake'iga seal, eks ole, kui ta noor oli. Siis nad muukisid sisse mingisuguse maie, kus oli igasugust antiike. Ja see meenutab mingisugust majakest. Wow, safe! Ja safe'is hoitakse väga kalleid veine. Safe on ka siis olemas. Safe uks on muidugi aega näinud, aga eks suksed safe'id maksavad ka mingi liiga räigelt. Maksab sama palju kui see maja. Aga jah, korralikud šampad asjad siin. Jah, kõik enamus pudelid on ära juba joodud. Aga noh, kui sul on 3,3 milli, ega sa midagi väga võibolla targemat ei teegi, et lihtsalt istud chillid, jood oma kallid veine. Aga jah, siukene siis... Noh, vannituba koos WC-ga, eks... Ootaga, me lugesime, vannituba ja WC pidid eraldi olema. Kas see on siis... Lihtsalt niimoodi ongi, et peldik on siin, siis on natukene vetsupaberi rull ja siin on ju... No ma ei tea, natuke imelik on niimoodi, aga noh... Okei, seal ikka... Saun on päris ilus, Saab mingi kolm inimest ühele poole, kolm inimest teisele poole. Aga samas äkki see on hästi laia läätsega võetud, need võivad alati väga petlikud olla. Aga tundub, et meie kolm inimest maab ühele poole ja kolm teisele poole. Ja saab korralikult nautida sauna ja pidu ja kõike.
nii et jah, väga viisakas. Mis asi see on üldse siin? Ah, see on mingi aurusaun on veel seda sisse seetud. Okei. Nii kolm iste kohta. No, päris chill, päris chill. Jõp, nii, väike, see on siis mingi kontorituba vist või ma ei tea, mis elukas siia maa laiali löötud on, aga mingi korralik vaip on ka siis mingisugusest looma seljast. Jah, okei, okay, päris okei, okay, aga noh, jah, see on siukene antiikne disain, eks ole, väga raske on minu arust niimoodi ostet leida võibolla, et see on liiga spetsiifiline, et võibolla tuleks natuke neutraalsemaks teha. Et võibolla, kui sa müüd nagu nii kallist, okei, okay, ma ei ole mingi ekspert, on ju, aga kui sa müüd nii kallist kinnisvara, siis võibolla tasuks mingit stagingut kasutada. Ma ei tea, kui palju sa Eestis kasutatakse siukest asja, on ju, et siis kõik mööbel viiakse välja ja tuuakse mingi, renditakse mingi mööbel välja, on ju, pannakse ilusti, tehakse ilusaks, on ju, ja võibolla vahetad seda, teeb tapeedid asjad ära ka. Kui sa müüd 3,3 millist maja, on ju, siis sealt see protsent, mida maakler endale saab, on päris suur summa. Ja tuleks arvestada, et mingi, sa pead nagu ikkagi sealt eelarvest juba ette panema enda raha sisse, ja aidata seda asja müüa, eks ole. Et ma isiklikult võibolla oleks mingi stagingut kasutanud ja võibolla oleks, see on natukene, jah, ma ei tea, raskel reida niimoodi võibolla ostin. Okei, see vannituba on päris masendav. Päris, see on masendav, oleme ausad, see on masendav. Võibolla mõnele meeldib, ma ei tea, pole minu stiil lihtsalt. See on väga, kontrast ühest kohast teise on nagu väga suur, siuke väga tume. No see on mingi master, eks ole, master kontori tuba, eks ole, ma ei tea, mingi, mis asi see siin on peal, on see kapp või klaver või mis asi? Okei, okay. No jah, siukene, et sa, jah, kontori tuba, sellest ma aru ei saa. Kellel on veel, kellel teist on veel vana CRT telekas? Kolm kui kõige Eesti kallim maja ja siis on mingisugune 90-ndate algusest mingisugune telekas sisse. No samas võibolla, kui sul 3,3 milli maja eest maksta, siis sa võibolla ilmselt kodus ei jõuagi olla, eks ole. Et see väga võibolla ei huvita mingi tehnika, mis sa nii kui nii liigud igal pool ringi, eks ole. Nii on aega mingi teleka ja istuda või midagi. Ja siis ei ole mõtet ka võibolla teleka peale raha matta, aga jah, suhtsalt, need lambid mulle väga meeldivad siin, okei, okay. Muu on nagu, ma ei tea. Nii, see on siis nüüd master magamistuba vist või? No ma ei tea, kellegi vaip on pandud mingi voodi katteks siin ja osad vaipad on siis põrandale ka pandud. No ma ei tea, no jumal küll, kasutage korralikku staisingut, see on nagu natuke piinlik. Aga no mõnel inimesele meeldib, no mis seal ikka. Siiski, kui siukest maja müüa, siis see peaks soovima nagu võimalikult neutraalseks teha, kuidagi ma arvan. Natuke liiga raske võibolla müüa niimoodi. Siin ka vann, eks ole, no jah, jälle siuka antiikne teema, eks ole, temaatika. No, okei, okay. Pole midagi väga halba öelda. Siin, no tõesti, no ma ei tea. See voodi kate on ikka ja need vaibad, no ma ei tea. Üldse natukene, jah, vajaks ümber töötlust, eks ole. Midagi sarna, võibolla midagi sarnast teha, aga noh, siin ka jällegi kardinad. No kes see paeb mingid vaibad kardinaks? No. Aga muidu okei, okay, muidu okei. Okay. Okei, okay, okei. Okay. Okei, okay, jälle mingi vaip on siin vohti pealt pandud. Issand, millise tekstuuriga tapeet ikka. Oh, okei. Okay. No, igal inimesel erinevad maitsed, no ma ei tea, natuke, jah. Raske saab olema ostet leida niimoodi, siukse summa eest, eks ole. Okei, okay, see on siis, see, eeldan, et üks köök on siis selles majas või, see on siis pea köök. Ka ajast ja arust minu arust natukene, või siis ma ei oska mingi antiiki hinnata siin juba ka, aga nagu võiks natukene tänapäev olla. Aga okei, okay. Lepime sellega, et terve maja on antiik, eks ole, siin ka. Meenutab mingid Olde Hansat on ju natukene raega katsi juures. Kohati nagu vanalinnas mul ei oleks midagi selle vastu, eks ole, see läheb nagu kokkulustega. Kus maja niimoodi ehitada, maja väljast näeb nagu selline väga viisakas. No samast ma ei tea, ta nägi nagu loss välja, nii et no, nii ja naa. Ja okei, okay, ja katus on ka siis olemas, saab katusel chillida, vaadata mere peale on ju. Okei, okay. Ja siis park, see garaaž on ju kuhu kaks autot kuidagi sisse ära mahu. Ja siin on mingi boileri ruum, et maja põhja vajuks on ju. Okei, okay, okei. Okay. Jah, siukene.
Siuke maja. Nii, me saime siis vaadatud. 3,3 milli, no ma ei tea. Ehitusaasta 2001 on ju tegelikult suhteliselt uus maja on ju. Noh, 20 aastat maja on ju. Aga ikkagi 2000 plus ma juba ütleks, et on väga viisakalt ehitatud enamus majadest. Aga jah, 3,3 milli, läheb raskeks. Mida ma isiklikult teeks, jah, ma vahetaks võibolla seal välja mingi kogu selle sisustuse ja siis äkki on natuke lihtsam leida mingi tostjad. Aga vaatame edasi siin. Siin on kaks kuulutust, miski pärast ma ausalt ei tea, miks on ju. Aga järgmine on meil Vihterpalu mõis. Ehk siis me võime 3,2, see on 100 000 eurot odavam nüüd. Aga 3,2 miljoni eest me võime osta omale mõisa, reaalse mõisa. Ja see on siis Vihterpalu kohta, võtame selle suurema kaardi siit ka korra lahti, eks ole. Kus kohas see siis asub, see on Vihterpalu. Okei, siis ta on kuskil siin Haapsalu ligidal, eks ole, pigem on ju. Päris pikk maa, eks ole, Tallinnast. Aga noh, kui sa mõisa ostad, siis sa ilmselt arvastad, et kesklinna ei saa. Kesklinna ei saa. Aga, mis meil on siis siin? Ehitus aasta 1820. See on päris vana mõis juba. 200, täpselt 200 aastat vana mõis. 29 tuba. 29. 2600 ruutmeetrit üldpind, eks ole. Renoveeritud ka siin. Ja mis meil siin lisainfoks on pandud, siis meil on pandud siis, et parkett on siin, elektri on olemas, nii et jah, ma, nagu korralik maja, elektri peab olema mainitud, on ju. Garderoob on olemas, peab mainima seda, ja mööbel, keldri korrus, terass ja köögi mööbel jäetakse ka sisse. On veel olemas siin saun ja boiler, WC ja vannituba on eraldi. Küsimus on, kas tõesti ainult üks WC ja vannituba terve mõisa peal või? Okei, okay, tuss on, vann on, wow, lokaalne vesi, okei, okay, bassein, ümbrus, mets lähedal, ma, jah, ei oleks uskunud seda, aga nüüd on öeldud mulle, et mets on lähedal, ja jõgi on ka lähedal, okei, okay, vaatame siis natukene need pilti käes, no ikka korralik mõis näeb välja, nagu ikka, 1800, peame aru saama, see on 200 aastat vana nüüd, eks ole, see on korralik Eesti mõis, eks ole, ja noh, jah, täpselt välja siukene nagu mu Maardu vana maja, kus ma elasin mingi paar, kolm, neli, viis aastat täielikus põrgus. Talvel oli mingi heal juhul 14-15 kraadi sooja, nii et ma pidin kindaid kasutama, et arvutid kasutada, et mul nagu näpud siniseks läheks nagu reaalselt. aga jah, korralik mõises, eks ole 3,2 milli, aga no jummel, oh sa vana. No võt, siin ma mõistan nagu, et ei ole mõtet mingi hakata mingi ulme futuristliku või renoveerima mingi tänapäevaseks või midagi. Nii ongi õige nagu, eks ole. Et sa hakkad mõisa ostma, siis sa tead juba enam vähem, et okei, okay, ma tahan mingisugust antiikset kraami. Ja siin saad enda palle, enda pidusi pidada, eks ole. Ja ei, väga korralik, see nii ma nii välja näeb siin, korralik ahi on, eks ole siin. Ja kõik on 200 aastat vanases, eks ole. Jah, väga viisakas. Samas ma ei tea, ma isiklikult nagu mingit mõisa kunagi vist ostma ei hakkaks. No. Isegi kui mul oleks see raha olemas. Aga jah, mingi ürituste jaoks, eks ole. Või hotelliks teha näiteks, eks ole. Ma no, päris huvid, kas see on mingi kami? Või mis asi see siin on üldse? Kas see on mingi, ma ei tea, või äkki see on see päevitus, vaata, et sa lähed nagu sellise tünni sisse, siis mingi päevitud, laseb seda mingi kreemi peal. Ei, ma arvan, et see ei ole peal. See vist ei ole. Aga jah, väga ilu, jah, renoveeritud tõesti, väga ilusti tehtud kõik. Midagi halb ole. No, nagu väga viisakas. Väga viisakas. Korralik vana puit põrand, eks ole. Korralik sõukene. Mingi redel läheb siin üles veel, eks ole. No siin on tõesti, siin on mingi sadakond tuba, eks ole. Nagu maas. See on tõesti nagu mingi, jah, mingi hotell või midagi sõukest. Millegi siuksena võiks kasutada, aga noh, samast on nagu Haapsalust mõnda teed, on ju Tallinnast välis pikka teed, nii et noh, jah, päris raske on võibolla siukese kohta mingi kliente saada niimoodi, aga väga korralik, jah, võiks, jah, lihtsalt see on miinus ongi nende mõisadega tavast ikka see, et väga kaugel mingi nagu linnadest, ja siis on võibolla raske mingi inimesi kohale meelitada, eks ole, aga oh, kui ma mingi mõisa mingi tunne, tahaks mingi ma ei tea, lihtsalt paariks õhjuks ööbima minna või midagi, siis ma ei tea, väga viisakas näeb välja.
väga korralik, rahulik sõukene. Jah, siin on see jõgi, eks ole. Jõgi muidugi mõisaga vist kaasa ei tule. aga 3,2 milli, jah. Ja väikene ujumiskohakene ka, on ju. Vist, jah, tundub, see on nagu tiik, milles saab vist sujuda ka. Ja siin on veel mingisugune väike majake, mis on siis mingi ekstra vist või? See on ilmselt, see oli vist kunagi mingi tall võibolla ja siis on nüüd tehtud mingiks üksest külaliste majaks nagu või. Okei, siin on küll nagu mingi külaline, peab vist mingi kuningus olema. Okei. Oh, ma ei tea, no see on natukene... No võibolla natuke rohkem asju sisse panna, siis oleks päris huvitav selline master magamistuba, eks ole. Okei. Ja no, muidugi korralikult majandamist. Ka kui selline krunt endale osta, eks ole. Siin on vist... No me ei oma ju kõike seda või. Detailplaneering, okei, illustratsioon, okei, selge. Siukene mõis siis, 3,2 milli. Ma ütleks, et parem ost kui see kõige kallim maja, mis oli seal Pirita ligidel, eks ole. Ma arvan, et see mõis on natuke etem ostsin. Aga võibolla tõesti siis jah, et kui siuk asi osta, siis mingi, ikka muidugi mingiks hotelliks või see. Mitte lihtsalt mingi enda jaoks, eks ole. Et see põhimõtteliselt on siis mingi investeering, eks ole, selline. Aga see on natuke võibolla halvas kohas, selline. Aga samas jõgi oli ligidel, meri võibolla, no meri on tegelikult, no natuke no minna, oleks mingi elektritõuks või midagi, siis, no ma ei tea. Jah, okei. Liigume edasi, vaatame järgmised paar majakest veel siin lahti. Ja vaatame siis Tallinnas kesklinna Rüütli 16-18, see on nüüd vanalinnas siis 2,8 milli, üldpind 1320 ruutmeetrit, kaks korrust on siin, ehitusaast 1431, aga see on ikka, ma ei tea, kas siukestes majades mingi kummitus on või, sest ma tean, mul üks sõbranna rentis kunagi vanalinnas sarnast maja, ma mitte nii luksuslik on ju, aga sarnane vana maja suke, ja ütles, et mingi öösel lärkas üles ja küünlad, mis ta oli jätnud põlema, suure leegiga oli põlenud lihtsalt ja aegajalt kuulus kahtlasse ei tähele. Seal võivad mingid asjad ringi liikuda, aga võibolla on lihtsalt mingi purjus inimesed tänaval, eks ole. Aga, jah, vajab renoveerimist siis. Okei, mis me siin leiame veel? Siin on meil keldrikorrus, eks ole, tööstusvool. Okei, garaas on siin olemas, kus kivi katus, seda ma näen ka, jah. Okei, vaatame, võtame pildid lahti, vaatame natukene, mida me siit leiame. Ma praegu täpselt ei saa aru, kus see täpselt on. Võime kaardi iljem lahti võtta vaadata korraga. Siin ilmselt ei ole palju pilti, sest siin räägitakse, et on vaja renoveerimist on ja... Okei. Ma ei tea, miks? Kas see on mingisugune sellest ehitusaastast, mis on mingi nurgakivi või? Ei ole või? Ma ei tea, mis see siis on. Okei. Ja see on siis kõik nagu... Ma ei tea, nei, seda poolt siin vist kaasa tule, et ainult see või... Oota, me näeme siin veel tegelikult. Päris korralikult suur, jah. Aga huvitav, miks nad ei ole nagu pilti lisanud siia nagu... Absoluutselt mitte ühtegi pilti. Okei, no vajab renoveerimist, ma eeldan siis, et kõik toad on täiesti nagu aastast 1431. Oota, võtame kaardi veel lahti, siis ma kohe vaatan, kus kohas täpselt vanalinnas see on. See on siis siin Tbilisi restorani kõrval. Europark on siin. Ja Rootsi Mihkli kirik, eks ole. Ja Snelli tiik on siin, enju Balta on siin. Aha, selge pilt. Okei, Club Hollywood on meil siin on ju, okei, Vabaduse väljak on ju, Club Privé on ju, tulla siia, ta on siin, siin on see Niguliste kirik muidugi ja põrg on väga hea koht, kus juua korraliku olud soovitud, aga jah, see on siin vaja, ma ei tea, kas siia saab, siin on isegi Google Mapsi vaade, eks ole. Ja see on siis see maja, see on Georgia Tavern, ei oota, vist on, jah, küll põrg asub siin, jah, ja oli küll, jah, Georgia Tavern on siis, aga see on mingi vanem kaart, vist kui me eksi praegu, Google Maps, 2019, ei, see peaks ka olema see, Rüütli 18, jah, jep, 16-18, no, anyway,
suhteliselt viisakas, midagi väga halba öelda ei ole, aga oleks tahtnud võib-olla sees natuke rohkem ringi vaadata. Ja kui liigume korra edasi veel siin, mul paar maja vaatame veel. Suur Karja 2, Tallinn, Vanalinn, no nii, nüüd näeme äkki sisse ka. 2,3, okei, peaaegu 2,4 miljonit, aga 30 tonni on teevad soodukat, et ei ole 2,4. Ja. Ehitusaasta 1300, see on veel vanem maja, 1300 on ehitusaasta. Energia värgis puudub. Okei. Köök on olemas, avatud köök, mööbel on olemas, planeering läbi mitme korruse, kõrged laes, kõrval hoone, parkett, garderoob, ventilatsioon, väga hea, trepikoda on lukus, veel parem, ja kivikatus. Ja muidugi tasub ära mainida, et köögis on ka külmik olemas. Aitäh. Nii, vaatame, võtame selle lahti siin. Okei, meil on suur, tavaselt need vanalinna majad ongi hästi suure laia planeeringuga, enam-vähem kõik korterid ja majad, mis on seal, ja väga kõrgete lagedega, eks ole. Aga no 1300 ehitatud ja siia maani peab vastu nagu uus, nii et Lasna kraada veel ja Mustamäel on veel lootust. Nii et võib kinnisvara sinna edasi osta vist. Aga vau, wow, okei, siin kuulge, siin on päris ilus remont tehtud isegi. See on isegi väga siukene uusmoodne ju. See on nüüd see köök, eks ole, ja köögi mööbel siis nagu või. Oh vau, wow, okei, kuulge, see on juba midagi mulle ju. Mulle ja see on nüüd vanalinna ehitus mis asja 700-aastasesse majasse. Vau, wow, okei, okay, no siin on ikka vot siin on korralik remont tehtud ja tänapäevaks tehtud, eks ole. Et ja see mulle väga isiklikult meeldib, eks ole. See on siis meelde naata Suur Karja 2, eks ole. Võtame korra selle kaardi peal lahti vaatama. Suur Karja 2. Nimeta paar. Ootud, see on ka siis siin. Jah, see on nüüd siin teisel pool, eks ole. Niguliste kirik on ju. See maja, mis me vaatasime ennem, oli siin on ju. Ja nüüd on siis Olde Hansa kõrval kohe või? Nimeta ja nimega paari kõrval. Jah, päris huvitav. Ja see on siis nüüd vaata, see on siis korter või? Ei, see on maja. Korruseid on miinus 18. Eks see läheb otsa põrgusse? Oota, liigume edasi siis. Vaatame natuke. Siis selle raha eest, kurat, võtaks ikka 2, oh, mis ta oli meil? 2,3 miljoni põhimõtteliselt. Selle raha eest tegelikult päris okei. Nagu vanalinna, aga noh, sama see 2,3 milli. Aga sa saad ikkagi nimetaja nime kõige kuumemas kohas on ju. No jah, põhimõtteliselt küll. Ja miinus 18, see on otsa põrgus, no ongi kõige kuumem koht. Ja väga ilus korralik remont ära tehtud, eks ole. Originaal parkett on vist jäetud ja lihtsalt ära poleeritud on ju, ära lakitud ilusti uueks. Väga korralik, väga viisakas näeb välja. Aga jah, jälle staging on nagu puudu. Nagu võiks ära stageida ka ikkagi siukse, nagu väga raske nagu inimesel sisse tulla ja mõelda nagu, et okei, suur avar ruum on ju, aga ta ei suuda võibolla visualiseerida seda. Ja kui väga tähtis on, kui sa nii nagu suure rahakotiga kliente kohale tood, et näeksid nagu ennast seal elamas ikka kuidagi. Niimoodi nagu tühja korterisse viia inimest on, noh, natuke halb võibolla. Ja raske võibolla mõia niimoodi. Aga jah, väga korralik. No, jah, ma ei tea, see ala on natuke imelik, see on mingi saad siia peale ronida, siis chillida ja okei, okay, see on natuke kummaline. Pole üks asja kunagi vanem näinud, aga see on kuskil nagu, see on juba katus all, eks ole siin. Põhimõtteliselt nagu burning oleks nagu tehtud elamiseks valmis, on ju. Jää, ilusti hästi ära kasutatud tegelikult ruum, on ju. Väga korralik vani, see on juba väga, väga viisakas siuke. Ja tõesti siis katus all täpselt üks väikene, no tegelikult päris suur voodi, eks ole. Vaip ka siia maha veedud, eks ole. No siin on isegi LCD ekraan, aga see näeb välja nagu mingi aastast 2004. aga siiski, noh, selle saab kergesti välja vahetada muidugi. No, näeme, et siin omanik on trenni tegemas mingi TRX mingisuguste asjadega või ma ei tea, mis on seal. Aga jah, väga, väga viisakas, väga korralik, väga hea töö tehtud siin. Ja, see on juba oma raha väärt, eks ole, ja see läheb läbi mitme korruse, eks ole, ka. Ja terve see maja siis, eks ole, ja vana linn on ju. Raekoja plätsi kõrval põhimõtteliselt ju. Jõp, väga, väga viisakas. See peaks olema siis see maja või
vist või see, ei, peaks ikka see olema, ja. Teem ka alati, kui pilte teevad, nagu, tehke täpselt sellest on ju, mõelest, no ja ümbruskond ka siin, eks ole, tegelikult see ümbruskond on päris kaugel seal, no mitte nii kaugel, paar sammu, eks ole. Okei, okay, selge, ja võtame siis järgmise, jätame selle täna viimaseks vist äkki ja või vaatame korra seda ka, see maja tundub nii huvitav siin, Viimse Vall, Midu ranna, T25, aga vaatame korra edasi siin ja vaatame siis Haabersti merirahu maja siis, 2,3 milli, 6 tuba, 3 magamistuba, 414 ruutmeetrit, 2 korrust ja 2008 ehitatud siis. Ja see on siis nüüd merirahus, see peaks olema üks parematest kohtadest Eestis, kus elada. Ma olen vist korra seal käinud siin enam-vähem just täpselt selles kohas. Ma olen sest maast mööda käinud isegi, kui ma tegin Unique elektrirulast videot, siis ma käisin siin, aga see ei saa isegi minna, sest see on privaatne koht. Me vist läksime mööda mingisugusest sildist seal. Aga väga, väga privaatne, väga mõnus koht siin. Ma vaatan, oota, kui me saame vist siia tulla niimoodi, on ju, merirahu tee, on ju, ja me saame vist siia niimoodi vaadata, et lähme, siit saab otsa nagu sinna alla mingi meriäärdega, zoomime niimoodi välja, siis saab natukene parem, et see on siis see maja siin, kui me eks ei. Siin on see väike silde, on ju, merirahul, ja siis siin on veel mingi, noh, saad oma jahiga merele sõita, eks väga, väga, nagu väga chill koht, väga mõnus. Ja suhteliselt privaatne ka, aga noh, muidugi siia võiks tegelikult korralikult kinnistud ehitada, minu arust. Anyway, mis meil on siis lisainfoks siis? Rõdu on meil olemas, avatud köök, garaaž. Garaaž võiks alati olla, eks ole. Mööbli võimalus on täitsa olemas ja siis on mööbel. Kumb siis? Elekter on olemas. No milleks ma... milleks mainid, et elekter on nagu, ma ei tea. Garderoob on olemas. TV, nagu... Ma hakkan 2,3 villi eest ostma maja ja mul on vaja, nagu lisainfos on, mul on vaja, et TV oleks lisainfos. Ja ühistransport, väga kahtlane, et ühistransport siia täpselt suva maja ette tuleb kuskile, aga no, ilmselt kuskile ligidele võibolla siis. Keeline hoov, no jah, tuad eraldi, okei, okay. Vesi on ka olemas. No natuke naljakas lugeda siin ikka niimoodi, ja milline informatsioon on nii kallisele kinnistule pandud, eks ole. Parkimine on ta... parkimine on tasus, et siis sa sõidad oma maja juurde, enda garaaž, enda maja alla, siis parkimine on tasuta. Väga hea teada, parkett on ka, okei, okay. Ja köögis, köök, külmik ja köögimööbel, vaa, poogi ju. See sunroom, vann on olemas, jah, WC ja vannituba on eraldi väga, väga tore, väga tore. Dush on olemas, väga tore. Kanalisatsioon on olemas, nii et ei ole lihtsalt auksel, ei pea seda sitte välja ise kookima või siis kutsuma seda sitte masinat, nii et korralik kanalisatsioon. Sentraalne vesi, pesumasin on ka olemas, vaa, poogi ju, pesumasin. Loetavasti on siukene 100,000 pesumasin seal sitke. Anyway, võtame selle lahti siin. Ja tšekime siis natuke ringi, vau, wow, nagu täitsa lõpp ikka. Kui ma ostan kahe miljest kuskil maja endale, siis siuke entrance on nagu, see kaunis, väga kaunis, siuke peaks olema. Siin võiks olla veel tegelikult mingisugune suur siukene chandelier või kuidas nüüd öeldes. Ma eesti keeles ei teagi, sest ma ei ole kunagi mõelnud siuks asja peale, aga ma olen Ameerika videotest vaadanud ja näinud. Chandelier peab tulema, suur nagu lamp. Aga hästi suur ilus siuke, nii. Siuke maja, suhteliselt väike tegelikult, 2,3 milli. Aga noh, see on muidugi merirahul, eks ole. Merirahul ja see kant üldse on üks kõige kallimaid kohti Eestis, kui me eksi. Ja väga, väga privaatne, väga, väga luksuslik koht. Ma näen, et siin see omanik on enamus raha siis vist kinnistule pand, et siis lambot ei ole, lambo asemel on väike Ford Fiesta või mõni, mis on. Aga väga, vaadake, no vau, wow, lihtsalt vau. Wow. Kui me nüüd eksi, siis see maja peaks olema, eks ole, vaatud, et lähme korra vaatame tagasi. Jep, see maja siis on siis, millest me räägime, sihuke hoov, nagu vau. Wow. Mõelge, kutsuta see jõu sõbrad tuge külla ja siis tuleb teid gate lahti. Ja, nagu kuskil filmist, lihtsalt nagu Bondi filmist, kaarega sõidad niimoodi ette ja spargid ära. Ja siis võibolla mingisugune kinni maksud mingi sõber on ju, kes on nagu see... Shoffer, eks ole, mis võtab auto üle, pargib kuskile eksklusiivselt ära. Väga korralik, jah, väga ilus kant, väga ilus koht, kus elad, eks ole. Ja siin taga näeme ka seda silda, enne, siis need aknad on selle mere vaatega siin.
ja jah, väga-väga viisakas, väga ilusti ehitatud korteri siin. No, maja, vabandust, ma olen harjunud korteritega lihtsalt. Ma olen elu sees kunagi ühtegi maja omand. Siis kunagi oma ka ilmselt. Aga jah, väga-väga korralik siin. Ma ei ütleks, et võibolla nii nagu futuristlik, mingi lihtsalt selline moderne, eks ole. Jah, väga viisakas, see on siis talvel siin tehtud. Mingi tilt, eks ole. Ja kööks siis, eks ole, avatud kööks, selline väga viisakas kööks, eks ole. Jah, väga korralik oleks siin mingi oma jõusaali toitu teha. Mingi oma mingi käekottide jaoks on mingi spets pingikesed, need ei ole istumiseks. Ikka oma Chanelid ja Diorid ja ma ei tea, mis iganes kotid tuleb siia peale panna, eks ole. Ja siis väga ilus, see on suur peegel siin. Okay. Ja, nagu puidu töö on väga korralik. Nagu. Väga ilus, väga ilus. Ja see on nüüd teine korrust ka, eks ole, ja siit me näeme ka seda, oot, kus ma olin, ma olen ära eksinud. Siin me näeme seda, kust võiks, siin on jää, nad on jätnud sellele katusele, on siis jätnud selle klaasi, ja siit tuleb naturaalne valgus siis alla, eks ole, et ei ole nagu seda laelampi vaja panna, aga ma arvan, et lamp oleks palju etem, nagu tuleks siit läbi kahe korrust, oh, aga see asi maksaks ikka mingi 100 000, at least, kui mitte mingi paar 100 000, ei. Aga noh, muidugi alati võib kuskil Kiinast tellida $20. Ja kes see ikka tähele paneb, kas on päris teematid seal või ei ole. Aga jah, sihukene. Ja siin on siis tuad, ja lähed mõlemale poole siin. Okei, okay, no, siin on Xbox või? Ei ole. Ja lihtsalt tavaline DVD-mängija või? Või on Blu-ray või on VHS-mängija või? Telekas tundub viisakas olema. Okei, okay, mingi raamatu riiul. Huvitavalt tehtud, nii, see on mingi master, nii ja naa, see on jälle sõike, see on pigem surub, vaata kellegi mingi inimese oma teatud mingisugust tooni peale, on ja võibolla natuke neutraalsem võiks olla, eriti kui müüki paned, on ja vaata, neutraalne olla sõike, et kas olla siis futuristlik, moderne või siis mingi antiikne, on ja aga hoida seda temaatikat, nagu, et mitte nagu, noh, et no ma ei tea, nii ja naa, nii ja naa. Okei, okay, siuk väga huvitav sofa siin. Wow. Telekas on nagu, ma ei saa aru, nagu, nii rikkad inimesed ja siis mingi pisikesed, mingisugused. Inimene peab siin chillima siis binoklitega seda telekat vaatama. Siis äkki näeb midagi seal lugeda. Väga, wow. Väga, väga huvitavad ekraanikausid siin. Wow. See on väga ilus töö, ma pole kunagi vist näin siukest asja. Väga kaunis töö, väga kaunis töö, 5+, 5+, väga ilus vain, vaa, wow, mingi kivikesed on topitud äärtesse, siis saad astuda siit ühe selle marmor kivi peale, mis on, ja siin on veel aurusaun ka kõrval veel, siin taga vist on seal mingi saunad veel või, väga viisakas ikka, jep, sellise raha eest võiks olla, ja korralik walking closet on ju, mitte võibolla kõige suurem, aga väga viisaka suurusega, eks ole. Minu mingi 2D-särki ja 2 paar jaluspükse mahuvad ära ilusti sinna. Ja siis, siin on veel mingi niimoodi ka, eks ole, laud mingi läbipaistav. Kus need asjad kätte saa? See on vist lihtsalt mingi pikk sõukene sahtel nagu, eks. Okei, okei. Ja siin on veel mingi külaliste jaoks vist mingi voodi, nii. Okei. Veel mingi üleval ka väikene sõukene. No siin võiks olla mingi väike pliit ka äkki siis juba või. Okei. Paar välivaadet ka. Garaaž jälle suhteliselt väike, aga noh, no, ma ei tea, üks kõige kallimaid majas, mis on nii, Eestis. Aga noh, see on tipp, jah, asukoht, eks ole, asukoht on see, mille eest sa maksad. Nii. Ja noh, garaaž võiks olla ju suurem, eks ole. Okei. Okay. No. Ja aed ei ole võibolla kõige suurem, et see on võibolla nii, aga noh, come on, sul on mingi merevaade, eks ole, väga-väga kaunis. Okei, okay, siukene siis. Kuulge, võtame veel viimaseks. Ma veel ei lõpeta. Võtame lahti ka selle Miiduranna T25. Seda ma olen mitmeid kordi näinud. Igal pool mingisugune poppub ette, et Miiduranna mingisugune ulme kompleks. 82 pilti on seal lisatud. No see Maxim on see väga hea tööd teinud, ma vaatan vist. Anyway, tube. See ei saa reaalne olla. 6 tuba on ainult või? See on mingi suur kompleks või mingisugune.
magamistubasi viis, ainult 6 tuba, 800 ruutmeetri peale. Nüüd peab kurad juba suured toad seal olema. 3 korrust, ehitus aasta 2011, suhteliselt uus, maa, eks ole, hundipind 1935 ruutmeetrit. Lisainfos siis köök. Ja ma ei oleks uskunud, et siin köök on mööbli võimalus. Parkett, garderoob, ventilatsioon, parkimine on tasuta nagu, what, nagu, mis teema sellega on, miks seda on vaja lisada nagu. Tuad on eraldi, okei, eraldi sisseväes, kõrged laed, noh, siukest asja ma näen, et on võimalik, oleks mõtet lisada, nii. Kinnine hoov, no, samas kui sa maksad ikkagi mingi üle milli, siis sa ehitad oma hoovi kinniseks. Ühistransport, kas on seda... Kas on vaja mainida üldse inimesele, kes ostab üle millist mingisugust kinnistut või mida iganes, et ühistranspordi võimalus on nagu... Need inimesed, nad ei ole võibolla kunagi sõitnudki ühistranspordi. Okei, võibolla on üles töötanud, see on väga korralikult töötajad, eks ole. Targad, nupukad inimesed, eks ole. Ja on tulnud ei kusagilt ja teenud miljoneid on ju, siis võibolla on kunagi on ühistranspordi isegi kasutanud. Aga see on sama sellegi, kes ostab 2,1 milli eest, ma eeldan, et neid absoluutselt ühistransporti ei huvita. Elektri on olemas, väga hea, aitäh Maksim, et sa ütled, et elektri on olemas, pekki külm, ma oleks peaga ära ostnud ja issand, kui ei oleks elektrit olnud. Tööstus wall, TV, oh, thank god, Maksim, aitäh, TV on olemas, väga hea, issand, kui ma oleks ära ostnud ja siis avastan, et TV-d ei ole. Treppikoda on lukus, tõrre teada. Ja tõrva papis katus. Okei, okay, see on mingi spets katus vist või? Köögis on külmik olemas. Täname. Täname. Boiler, saun, dus, WC, vannituba. See on nagu mingi copy-paste tekst lihtsalt nagu. Milleks on vaja mainida üldse sellest asja? Arvata on, et sellest maas on kõik sellest asja tulemas. Vann ja pesumasinad ja tsentraalne vesi. Gaasi küte on siin. Okei, okay, kamin, konditsioneer. Okay. Internet on olemas, telefon on olemas, vau, kaabel, TV, no jumal küll, no, sõjuksed asjad, kas te olete kunagi kuulnud sõjuksest asjast nagu internet, selles maas on olemas, nii et lähme vaatame, oota, aga enne võtame lahti, kus kohas see maja täpselt asub, nii, söökla kei kõrval, kauplus magasin Viimsi, kus siin on see koht, kus ma käin alati spaas ka või? Jah, voh, lavendel spa, võt, see on mu koht, kus ma käin kogu aeg. Ja siis ma lähen siia kuskile Black Rose ja lähen alati nüüd tulla. Aga see maja siis on siin, noh, sellest Viimsi spa juures tulla siit alla, enju, hakkate jõudma siia, siin on väga ilus merevaade muide, ma alati tean, alati olen tahtnud auto siin seisma panna ja pildistada, ma võin teile näidata, näete, vaadake. Võibolla mõni inimene ei tea, mis koht see on, näete, siuke vaade, nagu Los Angeles paistab siit, eks ole. Ja põhimõtteliselt me peaksime siis tulema kuskil, kas me lähme siit niimoodi, nii, lähme siia, ma vaatan, kas mul mäletamine on kuskil selle tee peal peaks olema, nii. Aga siin päris pikka maad peaksime sõitma, okei, okay, lähme, suumime natu, äkki ma lähen valesti juba. No ma ei ole seda korterit ära ostnud, ma ei tea täpselt veel. Vaata, nüüd ma läksingi vist valesti, võtan muusti lahti selle. Ma vabandan. Ja ma läksingi valesti, ma võtsin selle alumise teeni, aga oleks pidanud siit minema. Nii. Ja siis, kui siit lähme, eks ole, näe, vaadake nüüd. Kui me siit lähme, nii, kõik, teeme see tee võiks küll ikka parem olla, come on. 3 milli maksad ja siis tee on sõukane või? Oota, mis asja, kas see on see? See ei ole see maja. Oota. Ma olen jälle ära eksin. See ei ole see... See luksusvilla ju. Kõõta. Ma olen ära eksinud, vabandus. Ma olen vabandus. Kus see maja on? Jaa, mõristus. Seda ei ole olemaski ju. Ma sõidan kogu aeg mööda. Ma võtan juba, ma ei tea, mitmenda kaardi siin lahti. Siin. Nii. Siin. Ongi see või? Kuidas sa pildi peal nii palju suurem välja tegi? See tegi mingi suur kompleks välja. See on mingi pisik onn. Oota, see ei ole õige, see on mingi onn ju. Ei oota, toot. Lähme vaatame natuke kõrval siit. Näete, kui hea Google Maps ikka rei. Nii, kus see suur villa on? See on mingi suur... See on mingi... see on mingi ehitusfaasis oli. See on pisike maja. Google Maps. Google Maps praegu näitab täi... Mida? Okei. No vaadake, no ei lähe ju kokku. Siin on nagu... Oh, suuke villa rei.
suur , äkki on mingi vale koht , ma ei tea . Anyway , vaatame siis edasi . Vaatame piltide pealt äkki mingi , see oli küll praegu šokk mulle . ma mõtlesin , et see on mingi mega suur mansion nagu mingi , nagu see , kus see Dan Bilzerian rentis , aga siis vist visati välja , ta ei jõudnud maksta seda renti seal . vist oli mingi $100,000 oli kuu vist või . Aga nii , jaa , no siit vaates on küll nagu näeb nii suur välja , aga tegelikult ta vist ei ole nii suur päris . väga kummaline , et niisuguse nii erinev vaade on nagu Google Maps'il . nagu mingi suvaline pisikene maja oli , aga okei. Vaatame siin ringi siis , sest see maja on mul väga huvitanud . ja ma ei ole kunagi nagu uurinud rohkem seda . ja seest , nagu me näeme , väga modernne . Väga palju musta , väga palju valget . Must on võib-olla natukene siukene , võib-olla musta vähem ja rohkem valget , aga samas nad lähevad väga hästi kokku omavahel , eks ole . väga kitsas köök siuke , aga nagu me nägime , siis see maja oli tegelikult päris kitsas küll . juba mõistan , miks see köök nii kitsas on . Okei, aga siis avatud kööki nagu ei olegi vist , aga väga luksuslik ikka siin . ja no jummel küll , kui katusele tulla ikka , no jumala eest , no see on tõesti nagu Los Angeleses kuskil , ma ei tea , seal Beverly Hillsis või kuskil elada , eks ole . kuskil seal , või Bel Airis isegi või , jacuzzi , see on aastaringselt siin väljas ja mitte mingit probleemi vist ei ole ka siin . oota , aga kus , kas basseini väljas ei olegi või ? okei, see on miinus , see on miinus , see peaks olema . Nad ehitavad Baltic Winter Residence , näete . okei, noh , see on päris korralikult üles ehitatud maja . muidugi meil on mingi tohutult pilte siin läbi vaadata , nii et ma võib-olla lähen natukene kiiremini siin , aga . ma ei tea , natuke liiga palju musta , et see must põrand , no ma ei tea , natuke liiga sünge võib-olla . ja osad seinad ka niimoodi mustaks ja uksed . Nojah . oo , vaadake , lage , oo . lael on ka vaeva nähtud , eks ole . okei, jacuzzi on natukene naljakas siin . mingi Batmobiil , see , mis , kes omanik on ? päris pull . okei. No isiklikult võib-olla ei oleks siukest jacuzzi teinud , aga võib-olla talle meeldib mingi , ma ei tea , mis asi see on , mingi Nautica teema ehk temaatika , eks ole . Jah , okei. Siin saab veel kuud vaadata , eks ole . siin näeme jälle seda jacuzzit , on ju . see laud mulle väga meeldib , väga ilusa disainiga . aga jah , väga siuke , mitte nagu see Cyberpunk , aga see teine pank , eks ole . see vastupidine pank disain , eks ole . okei, väga omapärane siukene . okei, see tuba on päris , see on päris äge . kas need linnud on päris siin või ? mõeldud mitte , väga ilus mingi lennuki pilt siin , eks ole . väga palju mingit musta , valget ja hõbedast on kasutatud nagu igal pool . oh, siin on nagu mingi , nagu Lord of the Rings või Heroes of Might and Magic 5 mingi . okei. Siin jälle mingi sarnane pilt , sama lennuk äkki vist lendamas üle New Yorgis on . ja jälle näeme sedasama lauadisaini . tegelikult need lauad on nii ägedad  aga samas jällegi ma ei tea , kui mugavad , mulle meeldib täiega , et ei ole mitte midagi jalge all nagu , et siuke , et lauajalad oleks kuskil hästi kaugel üksteisest ja ees ka võib-olla midagi , see on lihtsalt nagu saad jalga igale poole lükata , onju . siin jääb näiteks ühel pool nagu ette , onju . aga muidu väga ilusa disainiga . siis väike trepikoda ka muidugi , onju , siis kõrge maja , kolm korrustest oli või . väga pisikene saunakene , väikene vannituba siukene , jah , saun  vaata , pildid võivad natuke petlikud olla , et parem võib-olla , kui oleks mingi videotuur või midagi , vaata . okei. issand , mis ma okei. No võib-olla , what the hell is that , raisk . mis asi see on ? see on nagu mingi surnu jaoks mingisugune viimne magamispaik või püha müristus , see on küll nagu what were they thinking ? miks oli siukest ruumi vaja nagu ? siin on mingi uks , siin ei ole mingit ja siukene , siuksel linad peal nagu siis jah , kirstu pannakse . okei, liigume edasi , see on natukene mõnusam juba . aga goddamn , noh , must , valge ja siis on mingi siuksed nukukesed siin
natuke creepy, natuke, not gonna lie, natuke creepy. Oh my god. Ja siin selles majas oleks ka ilmselt mingit stagingut vaja. Oh my god. Okei, sellele inimesele meeldivad nukukesed. Ja sa ei müü siukest maja siukeste nukukestega. Pärast tuleb välja, et on mingi tšakire. Või ma ei tea, mis iganes need horror filmid veel olid. Oh my god. No see on väga, väga palju on oma enda nagu vaata isikupära on pandud siia maja sisse. On ju. Aga siis, kui sa müüma hakkad, siis sa pead hakkama mõtlema sellele, et nagu sa ei müü seda nagu enda mingi kaksik vennale, eks ole. Kellel samasugune mõtlemine on. Ja et Eestist leida mingisugust nagu nii spetsiifilist inimest, sa pead nagu ikkagi natukene stagema ümber asjad. Et mingi korralik klient leida, eks ole, kes ära jooks osta. Näete, ilusti projektor ka siia lakke pandud, mingi viisakas projektor, ma loodan. Ma ei oska öelda praegu siit. Aga lakke paremini pandud kui mina. Mul läks päris lappi seal. Aga sain kinni enda projektor ilusti. Ja siis saab siit vaadata, eks ole. Ja ma eeldan, et siia saab need paksud kardinad ette tõmmata, eks ole. Võibolla isegi elektrike, eks ole. Ja siis saad rahulikult kino nautida siin. Teem, jah. No natuke liiga süngeks kisub see must see niimoodi. Ja ka hall ja siis siuke tekstuur veel ka, ma ei tea, natuke liiga kummaline. Okei. Okay. Raske on müüa niimoodi, ma ütlen. Et seda asja oleks minu vast vaja stageida. Ka, teem. Natuke liiga sünge. Natuke liiga sünge ikkune. Chandelier on ka mingisugune luugere peadest vist. Ei ole ka. No, ma ei tea. Okei, okay, siin on ka jälle seda pank teemat, eks ole. Jumal küll, kuidas mulle tuleb meelde. Mitte Cyberpank, aga see teine pank, eks ole. Okei. Okay. Siin veel mingis... Aga siin on suure saun, siin on korralik saun ka. Oh, jah, siin saab mitme sõbraga juba chillida. Okei. Okay. Ja kui ma eksin, siis see vist ei olegi hetkel mingi... Ta ongi nagu hotell vist hetkel või... Aga jumal küll, kuidas sa leiad nagu inimest sõukus hotelli? Või ma ei tea ka tegelikult. Oh, wow. Korralik mingi gym on veel sees või? Okei, okay, see on päris lahe. Mingi boksimis ala ja... Ah, okei. Okay. Muidugi mitte midagi väga erilist siin, aga ei, lisakas. Vähemalt on lisatud. Väga paljudes majades oli kunagi näinud mingi kodust sisest jõusaadina. Ja jälle mingi sõike väga omapärane tubane. Okei. Okay. Kas me ei vaadanud, et oli mingi kuus tuba? Oli kirja see kuus tuba. Äkki nad pain vaest, et on tegelikult 60 tuba. Aga siin on jälle mingi laud. Oh, kuulge, see on mingi lennuki tiib ju. Ei ole või? Tundub nagu. Äkki see vend, kes omab seda, on mingi lennundusega seotud. Ma ei pea olema küll. Okei. Okay. Garaas, garaasis Bentley ikka. No, sellele meele ikka meeldivad ilusad autod. Matt, must Bentley, eks ole. Aga no, jälle mingi üli kitsas siuke garaas. Aga no, vähemalt siin väljas on nagu parkimiskohtusi päris palju. No, siis kaks paremat autot saad siia sisse tuua, eks ole, talvel. No, okei, okay, mis asi see nüüd on? Mis asi see on? Aga ma ei tea, see must temaatika on natuke liiga sünge, vähemalt minu jaoks. Ja siukse hinna juures otsida veel ostjat, no jummel küll. Päris keeruliseks võib minna. Ja isiklikult teeks mingi korraliku stagingu. Aga jah, akvaarium siin on ju, kas see läheb läbi mitme korruse siis või? Ja on ainult siin niimoodi või? Kus sa neid söödad niimoodi? Kuskilt peaks mingi... Ja hooldad niimoodi seda. Okei. Okay. Väga äge mõndi. Okei, okay. Mingi lukuga ukselingid. Jah. Skorpionid asjad veel igal pool, mida ust, no jummel küll, mis dungeon see siin on! Oi. Baltic Winter Residence. Ma eeldan siis vähe, et seda renditakse välja. No siin mingi isegi töömehel omad kapid olemas. Ma eeldan jah, et see on nagu siis kasutatakse äkki mingi hotelli või asjana, eks ole. Mhm. Muidu viisakas jah, siuke. Aga jah, piltidel näeb suurem kui Google Mapsid peal miski pärast.
siin ka mingi miinid on ette toonud. Okei. No see on päris cool. See on lahe. Aga et nii palju seda temaatikat sinna maja sisse viidud on, noh. Raske müüa lihtsalt on ja et. Sa ostad enda jaoks, siis muidugi jah. Miks mitte tee nii nagu taada, kui sa müüma hakkad, siis sa pead teadma, et ostja leidmine võib raske olla, kui sa nii ära sisustanud enda nagu nägemuse järgi kõik. Ja siin siis kõhu vaade ka, eks ole. Ja mitte ühtegi videot nagu, ma ei tea, miks ei ole tänapäeval videoid väga lisatud. Võib-olla mingi eraldi sait, aga nagu kv.ee lehe võiks ka mingi link olla siis või midagi. Näe, vaadake videost ja. Okei, okay. No, siuke maja siis, kuulge. Arva, et sellega piirub mu top 5 või 6 või mis ma tegime siin. Kõige kallimat maja Eestis. Ja no, nägime siukest mitte nii uut keskmist ja siis väga iidsat maja. Vaatasime isegi kerget mõisa siis on ju. Ja no ma ei tea. Kui teile video meeldis, eks jätke mingi like ja kirjutage, et asi meeldis, et võibolla ma teen veel, vaatame veel mingid majas või kortereid äkki. Eest piilume nagu inimest ellu, mis siin Eestimaal toimub, eks ole, mis raha eest, mis asjad liiguvad ja suhtes huvitav vaadata niimoodi kinnisvara. Nii et jah, ma ei tea, loetest meeldis teile, olke ise teada, milline nendest kinnistustest kõige rohkem teile meeldis ja mida te muudaks seal, kui te näiteks ostaksite selle. Anyway, täikselt vaatasid, olge mõnusad seal, kohtume peastad taas. Tšauki!